Hello guys, lamsogo jotono ani YouTube channel o tini khe naidi do. Ang thaborchuk khurmani, ani thaborchuk nokni bwswk tor bai khe naidi. Chwng bera khabai paiwi khurlaimani naisidi, bwswk kotor kotor wngkha thaborchuk tormani naigidi. Lokmani bo naigidi ko. Toso tongkho phangsa se obo, phangsa se toso tongkho iko naisidi. Bangma naigidi phangsa o se haino kotorma kotorma iko naisidi bedek bupra wngjak. Khus khubai ko wa se kotorma phaikha londa kotorma. Omo hai kotorma nukya kho ang obo le sajo ko. 2 kg, 3 kg se kawan kaisa no. Hai da bai? Omo 3 kg se kaglak da. Ala, asta kotorma omo hai thaborchuk nukya. Aswk khe erkha, jawar kaisa thwi paikha da ang obo khaksa. Omo se toso tongkho, omo tabuk khe muya wngnai kha hinwi phui simnani hinwi naimani nala bangmani. Omo kotorma kotorma naibaidi. Toso tongkho iko naisidi, phui se tongkho iko naisidi. Bai phui tongo omo khe. Phangsa se oro phangsa ang narwgwi rimani oko oro halumani jaga bwla aboni bagwi ersuka ersuka nahala kotorma kotorma asta. Manna swkang obo hasima hamjago ang thokjakya gas wngo chakhai belai. Muirok muirok simi songchao simi sa rugwi hapheno rugwi chai phunuknai nokni kisa haidi waisa pura ang oboni bojorono oroni no phuimani nokno chai phunukha. Norok thodo thokjak bai sadi comment khaiwi abo ani nok bwskang nok, nok ukuluk digi ta nok ukuluk digi phangsa se oro phangsa se narwgwi rwo ang obo halumani jaga erani hinwi ebo ersuka yang bo nai. Odek risi rohorkha thaichung puri ko khoroksa borokno ri rohorkha odek phuimani obo phangsa o se kotorma kotorma naisidi oro srap laijak naidi srap laijak. Iko srap laijak, phuis tongkho iko srap laijak. Tos tongkho do naidi do srap laijak. Hai dula dula wng tonglaio chwng khoroktham khoroktham aro. Takur lori risi maya kono ala tos tongkho bisingo bwtwi. Tos tongkho na abo. Abo srap laijak, abo ba kotorma khe srap lai thangkha aswk khe. Ai tongni nang, bwswk man phunukha. Tola o tongnai tola o, aboni bagwi loriya. Tola o tongo, tola o. Tola o tongo. Tola tongo. Kisa lorikha. Tei raja kotorma. Norok no horong sinai khe bai. Aro tei kaisa tongkha tei kaisa. Yang tola digi sabo. Yo kotorma no bole yo bono. Nai tong di aro, guys. Ani YouTube channel nai tong di. Ani tamo tamo tong. Omo guja no, obo yarwng thik tongo ta yango. Obo no asol. Tongkho hai phano. Oma. Om tem naigede, om nare bara khai tam hai tokha bo. Aswk khe torkha bo naigede. Guja khai narigo. Aswk khe koto koto. Tongkho tep se kami iko hala bai iko tongkho. Dora sir bini yaphangno phui silai khe ta khe yaphangno tos tongkho phui tongkho. Bang, yang lain lagi lagi tak kok. Ang tos tong abo alta alta tos tong. Sinjo ba aswk chakha, aswk khe erkha, aswk khe erkha, ang hai khe ermani waisa nukya kho. Kwbangma aswk lagi kho. Masur ma tukya kho tini na ang. Bera khabai se chwng thaborchuk choklai tonglai. Asta lete pete. Ei sasuri bai baksa tahini aswk kwbangma. Ang chwra lai tong khuna hala. O tola thani alada kotor tos tong khu. Ei. DJ ma man man khu. Tangwi hai tong phu. Kutu bo naisigwi tongo, kutu. Adi kutu bo naisik tongo chwng. Kutu ui kar thwi tongo chwng. Sabar sok phule nai tongo bo. O, tei kotorma kotor tong bwla se. O, tormani ma aro sok bwla se. Aboni phaiya ta. Tong phai kotorma. Kotorma. Iko obo. Sasuk tei phai kotorma tong tola o ha kuthugo tebo. Ha bisingo. Obo tebo raja. Ma, tormani. Tormani di. Dos tongo kwbangma. Aswk khe er kha. Sap sap chanai sabai de. Na phaibai de. Ando phaiye. Je chanai. Je chana muchungnai rok comment o sabai de. Na phaibai de. Ang sal sadam khati tonano. Ayang bo dolsa samung khainai rok naidi ko sadanani bagwi. Sini nok logo abo. Sadanani bagwi paliyangjak. Chwngbo yang dolsa thabor sok sok laiwi naisidi. Kutubo masa naisigwi tongo chwngno. Obo oko yarwng hai khe thangkha ta tola o kaiwi. Yarwng bothoma ta abono. Tola o suklai thangkha ta bo. Tola suklaiwi yarwng bothoma hai khe wng thangkha ta bo aboni bagwino. Abo bisi phai, phai tola. Tor bai mani khaigena bo. Ala. Wngma abo baithang khe tei kotor kotor no ram hai chikon chikon hai khe nugo na hai. Tor bai mani. Kaisa kaisa se 2-3 kg kao na. Bwswk bang naisidi. Naisidi. Oborok no hala. Ma, ma, ma. Ma rwngkha. Ma, obo tos tongo bai. Je, wngkha, kau sidi. Bai lengjak suka, kotorma, kotorma. Ano kham hai khe ermani waisano. Tola thango. Omo hai ermani ang waisa nukya kho. Ma ha su su de. Ma. Chokha chomale bustung choya kho ta. O kwcharni bustung kwrwi da bai. Tiyabo choya kho. Sapung laga se pailiya mono. Dara ni gidi dara phano. Kaijak da tong. Kaijak tong, kaijak. Soton chiri. Oh. Fuldar. Ni piyas sai ban chini. Oh, ma gana obo. Nahagari. O, oro tongo, ang tong. Iko duaro tongo, nahadi. O duan tongo no hultar. Omo, omo kisa se sok su. Ha? O, tongo. Ai, screwdriver rohordi. Hingke naisidi, tormani. Oma, obo kisa si. Omo chok maliya, belai tola o thangmani chok liya obo. Kisa si, screwdriver rohordi bo. Chikon rohordi. Obo mar wngkha, omo hai wngkha khang waisano. Omo chok liya, maganang phano thangsi tongo, aswk kosto khe chok liya, ta haino chanai kwrwi. Sek, naidi. Naidi. Ang dos tong kho. Tei kaisa tu phaio kha, o ma. Iko naidi, tei kaisa kari jao kha, o ma. O ma. O jar kho. O ma, o. Obo ya. Current kuman se. Omo camera se chakle nai tormani. Oma, oma, lokmani. Omo tin muk se kakhna nai gede. Phunya rok. Oma, oma, mar wngkha, mar wngkha, mar wngkha. Aswk no wngsinai, je chanai phaibai de, na phaibai de. Lagio thabor chok bubono rugui chanani, amo kaisa londa kotormano. Rugui, rugui rwmano sakha, sakha chaya khe chaya bwsarok. Rugui tongo ang tabuk. Tei ma sunai abo ha kaiya. Baksa ma tuku siwa ang, tuku bai pai, mo song thaka tin khe. Kokla ni khe first phobjakya kho ang. First phobjakya kho. Tong phobjakya nango, phobani. Phangsa phobkhe chabaiya. Eru. To phangsa se nukha na bwle norok se. Iko munkha tabuk khe iko naisidi. Sai phunuknai no nahari iko. Omo o bara kotorma kwrwi ya. Iyo ang khukmani iyo bo nahari. Chainai gina. O ba. Omo munkha chainai gina. Ma, tungmani, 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 tungmani. Sap tongmani.